everything, put everything aside. That's why you come to church, you come and talk here. It's not like that. That is not church. Let them come to the present. When you come to the presence of the Lord, be serious. Give yourself. Because for how many? 45 hours. Amen. Outside. 45 hours. When you come to the presence of the Lord, we don't need those glasses. Amen. Praise the Lord. Just be serious when you come here. Serious. Amen. Or stay home. Amen. Because when you stay home, Amen. When you come here, come and praise. Other people, they come and praise the Lord. Mighty God. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. You sing the songs, or some ones when we don't know the songs. Praise the Lord. Amen. Because choir. Looking ujonga by choir in ubana kaculi. Amen. Abantu uqinokusishoyina. Inglo umuntu uzazimela ngenkaya elangeni. Amen. Zawume ngenkaya. What do you do? Xa isithi uba I don't know you. And last, what do? You have a phone. You if ubufuna lekle phone zakho. Amen. Then you text. You check. Amen. Straight to Google, uyalifumana iculo. Uyacula. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I was just saying that we don't need to say Praise the Lord. if you are not corrected, it's your cup of tea. Amen. Suthetha ke nabantu abafuna ukorrectwa. Amen. Timaeus. Amen. Nyana kaTimeyi. Yes. Imfama yaseJericho. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Imfama eyayihleli ngasesihlalweni sendlela. Ihleli iyabhomboloza ngasesihlalweni. Praise the Lord. Amen. Read on quickly. Luke chapter 18 verse 35. Yeah. Praise the Lord. Ithi isihloko imfama yaseJericho. Kwaye ke kaloku ekusondeleni kwakhe eYerikho kuhleli imfama ethile ngasendleleni. Amen. Ingqiba 36. Ithe yakuva kudlula isihlwele yamani ibuza ukuba ingaba yintoni na le. Yes. Verse 37. Bayixelela ke ukuba kudlula uYesu waseNazarete. Yabhomboloza isithi verse 38. Yesu nyana kaDavide ndenzele inceba. Verse 39. Baye abo babehamba ngaphambili beyikhalimela ukuba ithi tu. Kwaba kukhona ke yona ikhalayo ngakumbi isithi nyana kaDavide ndenzele inceba. Amen. Verse 40. Wema ke uYesu wathi mayiziswe kuye. Yakusondela ke wayibuza esithi ufuna ukuba ndikwenzele ntoni na? Ithe ke yona Nkosi ukuba ndibuye ndibone. uYesu wathi kuyo buya ubone ukholo lwakho lukusindisile. 43. Kwangoko yabuya yabona yamlandela imzukisa uThixo. Bathi bonke abantu bakukubona oko badumisa uThixo. Praise the Lord. Verse 35. No, don't start to verse 36. 37. Verse 37. They told him, Jesus of Nazareth is passing by. Verse 38. He called out, Jesus, son of David, have mercy on me.
39. Those who led the way rebuked him and told him to be quiet. Amen. But he shouted all the more, Son of David, have mercy on me. Verse 40. Jesus stopped and ordered the man to be brought to him. When he came near, Jesus asked him, 41, what do you want me to do for you? Amen. Lord, I want to see, he replied. Verse 42, Jesus said to him, receive your sight. Your faith has healed you. 43, immediately he received his sight and followed Jesus. Amen. And follow Jesus? Praising God. Yes. Pray for me. Amen. Pray for the scripture. Father, nali lizwi lakho. Use your servant mightily, Father. In the mighty name of Jesus, touch your people, heal your people, deliver your people through your word. In Jesus' name, amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Ya bendikujongile into yoba uzokwenza umthandazo olengthy. Asiyo plan yakho. Amen. Amen. Thandazela umuntu oseplanini. Amen. You set the stage. Amen. You don't steal the stage. Amen. Amehlo abantu mawangayikuwe Amen. mawayekulomuntu sestage. Amen. When you just prepare the stage for the person omileyo. Amen. Ngomso kuzoma omunye umfundisi Amen. athi mthandazele ungambulali engekashumayeli, because you want to steal the stage. Kanti la mfundisi uthi set the tone Amen. for the stage. Now I want to talk the blind men. Amen. The question is this man was blind by birth? Amen. Or this man was just get blind, maybe iswekile. Amen. Iswekile mosenza abantu bangaboni. Yes. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Maybe kuse Palestine Yes. la santi apha ebangela abantu makachaphake Amen. angaboni. Praise the Lord. Amen. But the Bible says the man, he was blind. Amen. Amen. Yes. And when he was blind, even he went to the government. Yala Klesha. Yes. And he paid a tax to stand at Jericho endleleni. Yes. And those they paying the tax, those they went to the government, banikwa ingubo Yes. yokumbatha yokumfama Amen. abonakale oba uyimfama Yes. lo muntu, because that ingumahluko phakathi kwengubo bebezinxiba bona. Amen. So leni ngubo Yes. yayingubo yokumfama. Imali ethathwa asiwe eJericho endleleni enesport sakhe Yes. ahlala kuso anxiba khona. Abantwana bayamthatha bayamshiya umntana bheke esikolweni, aphinde kuphuma kwesikolo ayothatha imali Yes. amiyeke yena. By 4 o'clock sizazokuthatha, aphinde kwakhona by 4 o'clock bazothatha imfama igoduke. Umxelele umzukulwana oba sinemali enga esifumeneyo namhlanje. Praise the Lord. Umanagile to pay izinto zesikolo for umntanakhe. He managed to look after the whole household. Ebhatalwa esitya ngemali
ayingqibileyo from estratweni. Yes. Kodwa the day yabanye when uJesus ehamba eqanda eJericho ezihambela imvuselelo, he was not in the plan oba lempama izawuphiliswa, but uYesu ngokunyathela kwakhe eJericho wabuza kwabantu secaleni kwapha, uyayiva ngendlebe ikhona into ekhoyo, wabuza oba ngubani lo uzayo, kodwa nguYesu waseNazaretha lo uhambayo. Akenge qalele oba nguYesu ungunyana kaDavide, umnombo kaDavide, yena ngokwakhe umoya oyidwele umqalele oba ungunyana kaDavide. Yambabalaza impama phakathi kwabantu ayabina ntoni kubumpama bayo, yambabalaza impama yayikhulula ingubo, yayilahla phansi ingubo, ide yakuyilahla ingubo, yathi Yesu unyana kaDavide ndenze naye. Ngokuthi Yesu ufuna ndikwenzeleni. Yes. Thank you, Jesus. Jesus doesn't enter in your heart Amen. engakhange akunike chance Yeah. abuze uba ndingangena na. Amen. If you want to mess about your life, you mess up your life yakho, you're going to give account, because Jesus umile. Yes. Praise the Lord. Ilinqeda maroma ndime emnyango ndiyakonkoza lo uluvayo ilizwi Ay, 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 ay. uthi ndawungena. Yes. This is not about the church. Amen. This is not about you know the church, you know the pastor. This is not about lo uluvayo ilizwi nalowo wandithumayo unobo. Praise the Lord. Oh, thank That's you. why wabuza uYesu ufuna. Uyayibona uma impama, Yes. uyazibona izidingo zayo impama, but kodwa uYesu une-question impama. Ufuna manje kwenzele ntoni? Oh, Father. Hayi ndifuna ndibuye straight to the point. Akafananga nalaa ndoda last week ithi xa kukho ichibi, xa kukho abantu begqobhagqobha ichibi andinamntu, uyabuza uyafuna na ukuphila, uthi uchaze past. Amen. They always look at you about your past. They don't know you, but they know your past. And because they know your past, they think they know you. But abayazoba ngokumudibana noThixo emgonzini bengekho abantu wathatha noThixo emgonzini uThixo uyahlamba ube whole. Jesus Christ. Ah. Tika pose terebe seka. Uthixo uyahlamba. Yes. Oh. And ufuna manje ukwenzeleni? Yes. Hayi Nkosi ngifuna ngiphinde ngibuye. Amen. Want to see it. Yeah. When you look at him, the Lord said, your faith. Yes. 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 Brother, your faith. Amen. Yabona faith yakho xa iphela ubonakala ngezimbo. Yabona faith xa isimke emntwini. You don't need to ask that person be faith imkile na. Ubona izimbo zalamntu. Ithi iBhayibhile ababona inyathelo. Ndibheke bomini. Oh, deliver us, Lord. Your faith. My brother, your faith. What's wrong? Your faith. Because the reason the Lord he looked the faith is because he shouted. Yes. When Kugaban instructed the boy, but keep quiet. When he was keep quiet, he shouted more than that
Keep quiet. And Jesus looked at the faith. Praise the And he Lord. said, your faith. Your faith. He didn't worry about Rabban church goers. Amen. uYesu ohamba akahambi nabantu ucinga uhamba nabantu kanti uhamba nosobantu Amen. Oh, Father. ahambi nabantu because uba ngabe behamba nabantu bebezama make someone that will go to the man and say, listen, I will make a plan for you ukwenzela uYesu akwazi ukubona. Amen. But instead oba bathethe naye ngendlela efanele, they make him bamakathulathixwaka azifilishe emncinci phakathi kwabanye abantu. Kukabantu abathi xa bekujonga akujonge umuntu ngamehlo athethayo. Uwabona uba lamehlo akwenza uba ufilish besmall because indlela athetha ngayo ngaphakathi akakubi into ngaphandle uthetha ngaphakathi. Oh, Father. Oh, that's the last. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You may have that kind of education you are holding. You may have a PhD, but you don't know nothing about it. Amen. Nothing. You may have a so-called businessman. You may have everything, but you don't have a faith. Amen. This only the seed, the mustard seed, Amen. the small seed that show that you having a faith to the Lord. Oh, Father, deliver us. But Limfama, he told himself, Yes. namhlanje ngizawubona. uYesu waseNazareth, I will never let this man pass. Amen. Ndingakhange ndithi, don't pass me by, Lord. Amen. I'll make sure. How many opportunities ezidlulayo kuwe ngenxa you don't have a faith to God? You apply akho nto inokwenzeka because you don't have a faith. Amen. Ungulobsam. Siyapi hayi masambe. You don't have a faith. If unayo faith, the attitude unayo yengekho because you're having a faith. Ithi Bible must be an attitude to the Lord. Kuba wathi izinto ezinye wazenza zabanye. Uthi wamnika igama Yes. elongemela onke amanye amagama. Wamnika igama likaYesu. Ukuze kwegama Arabo shendele kose. faith. Thank you, Jesus. When you talk about the faith, Yes. other people, they don't feel good. Oh. Amen. Faith. This man have a faith. Ufuna uthini? Hayi ndifuna ndiphinde ndibone. Hayi ndifuna ubona. Yes. Use indawo ethi hayi ndithini? Buye ndibone. Buye ndibone. Let's go back to your family. Let's go back to your family. Maybe akulanga nabantu bakokwenu. Maybe akulanga kunye nefamily yakho. Uzibona ukle meko kuyo. Amen. Maybe akulanga with notata no mama. Praise the Lord. Amen. But Bartimaeus, he doesn't know umamaki. Amen. Bartimaeus angambone unina no ise.
ngeliso lenyama. Amen. Bartimaeus. Because wayemfama Yes. esengumntwana. Amen. Umncane amasi akalazi ibele likanina ngelixesha wayencane amasi kanina. Because wayemfama. Akazazi nezinto ekhaya ezazikhona because wayemfama. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ukucinga kaBartimaeus ethathe siwa eyofuna ingubo ingqondo ayifumeneyo Amen. akacekiswanga ziparents. Because the also utata kaBartimaeus Yes. uTimaeus wayemfama. Amen. Praise the Lord. Uzalwa iproduct yemfama. Uyise imfama uTimaeus. uBartimaeus imfama akamazi uyise akamazi unina. Oh, Father. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You see, to most of women, when you see utata is absent, Amen. ebomini, Praise the Lord. then you can tell that utata was absent here. Amen. You can tell. He started ngoba lost. Yeah. Akana no boundaries zomntu utata because akanga aqeqeshwe akhulele ekhayeni elitheni elinotata. I'm coming. Amen. Ungabubhinqi safety belt yakho. I'm coming to you. If you think I'm coming to you, I'm coming to you. Bhinqa lo safety belt hlale kakuhle. Uba ngaba utate khona abe absent, utate khona uyibona oba noku utate bekhona akanazi boundaries lo umuntu ongutata. Amen. Faka i-safety belt uzayincipha uyancipha ngoku. Amen. Amen akazi kakuhle. Ubona ngendlela athetha ngayo, Amen. umbona ngendlela yenza ngazo izinto, Amen. ubona uba ikhona le i-short up. Praise the Lord. Aba baye kootata nomama sele badala bebekhuliswa kwelinye icala bafike kwelinye icala babe yi-problem. Amen. They are problem. Problem. Amen. Khuliswa ngam. Yabona ke lo khuliswa ongena tata aze athathwe Yes. abekwe lapho. All that kind of a behavior. Leyo yenza endlini uzayenza nasendlini kaThixo. Amen. Because there's no boundaries. Akanga kube khona umuntu othi hayi. Amen. Yabona hayi. Nkunzi. Praise the Lord. Andithi lo kazalo mna inkunzi. Lo uzalo sothi xa ndithetha ucingana ngozalo. Amen. Praise the Lord. Amen. But the attitude yalo mfana Yes. xa isiva ingqondo oba nguYesu waseNazaretha lojikalayo. And then wasondela. Uphi nankuya mvuselelo imanga yaqhubekeka. Yes. But meanwhile ethetha Yes. kufika imoto okanye kuthi ngamahashi iprotocol Yes. ihamba kunye negavana. Amen. Ithi governor jonga ndoda musukuya endlini because kule ministry yakho ikhona imali zabo endizikhuphileyo kule ministry
Therefore, umntana wami unokwazi ukuphila nesicaka sami sinokwazi ukuphila because kwi-crusade zakho ndiyasponsorisha. Therefore, you don't need to come to my house. 10 times ngezwi isicaka sakho sizawuphila. Utumbali, the Lord calculate the miles and the word. When I'm talking here, okay, if voice yam ubangaba ndiyakhwaza ndithi mayibheke ngapha izofika iyenze lento efuneka yenzekile. But because my Father in heaven is listening, and when I said Makapile was already angel Epiliso, say Payam Dane. Oh my goodness. Oh. Angel Epiliso, say Payam Dane. It don't feed the angel. Yam talk me some done. Ufika umntana sephilile. Thank you, Lord. Same thing happens here. Amen. There's a lady Yes. also 12 years Amen. engakwazi associate kunye nabantu. Yeah. 12 Praise the years. Lord. Imeko yakhe ayikwazi kwenza nto. Tul. Imeko yakhe akho nto akwazi uyenza. Amen. He doesn't go even up with friends. He don't have friends. Amen. He's got smelling. Esibhekelisa everybody Amen. Amen. to this woman. Amen. Jesus Christ. They try everything. I want to tell you, if you go, because he has a problem, ozithathela yona, ocinga wena uyofumana uncedo. Amen. Kanti you take it more problem. Amen. Lamfo njengoba usithi makaza ulungisa indlu yakho, Amen. awuyazi into ayishiyayo pha endlini. Because akuboni, akunamehlo. Lamfo walungiswa kwaqwatywa izinto kuye. Yes. Thatha intongo zenja uzifaka apha kuwe, ukhangela uzibabona uyile. Uzobona izinto you're not supposed uyazibona as a human. Ithi iBhayibhile uyabuza uYesu Yes. ebumfameni bakho, Amen. because nawe uhleli kweso situlo uyimfama. Amen. Uyabuza uba ufuna ndikwenzele ntoni kobo bumfama. Ithi iBhayibhile le ntombazana ena 12 years, Yes. 12 years ikhangela uncedo, Amen. akho ncedo lenzekayo. 12 konde yenzekayo. Praise the Lord. Amen. Kubuhlungu ukugulelwa, because ngelinye ixesha ugulelwa kucikida ifaith yakho. Amen. Akho faith kule nto le. Odinga ngena faith masigulisa. Amen. Ezinye izigulo Yes. the Lord uziyeka ngamabomu. Amen. Number 1, ucikida lo ugulayo Amen. engazange amazi uThixo.
acikide naba bonga bathi bayamazi uThixo bonga nogulayo amcikide uThixo. Oh, Father. Thank you, Jesus. Khangela faith. Khangela into engekhoyo. Amen. Cikide bathi bakhalazi. Because imeko iyabacinezela. Amen. Akho ibhlungu kugule umuntu othethayo. Amen. Ngolumuntu othukisayo ovuka kusasa ekuseni uyathukisa ilanga lokungena elinye ilanga kuvela elinye ilanga ethukisa okwesenza one way because she doesn't have or he or she no faith. Amen. Uyafuna na uYesu uyabuza kulaa mfo uyafuna na uphila. Amen. Apho uYesu ngoku utshintsha itone. Yes. Uthi uYesu ufuna ndikwenzele ntoni. Mighty God. Another words, uYesu use-restaurant Yes. okunika imenu Amen. zikhethele Yeah. Ay, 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 ay. oba ufuna ntoni kule menu namhlanje. Yes. Amen. uYesu udeka itafile Yes. kwazisa imenu to you. Oba ufuna ntoni na? Ithi impendulo hayi Lord ndifuna ndiphinde okanye ndifuna ubona. Wayemfama. Yes. There's faith, there's Christian Yes. without faith, Mighty God. but they call themselves a Christian. I went to in PE, I went to Avis to go and get a car. Uvuvu bendixelele uba ngeyiphi le moto ndizayifumana. Amen. Xa ndifika ka-Avis andiyifumani le moto. Kuthiwa ndizawunika iHaval. Praise the Ntoni Lord. iHaval? Amen. Ndathi no, akhange sithethe ngeHaval. Amen. Okanye iHavela. Ndathi no, akhange sithethe tu. Ndabuza uba I never heard about this Chokol India cars. That I never heard about this car. What do you say? Why do we have a Haval? This is very nice. It's brand new. This I said I never heard. I can't drive things that I don't know. Sir, I'm not saying. I'm saying. I said I can't. What else in that group? Yeah. That but you said ndizawufika ndiyifumana kangabatsho vuku yeah that you said ndizawufika ndiyifumana where is it? Amen. Because uba ngaba bendingazoyifumana benzawuya kwezinye eze-next door ndifumane le nto ndiyifunayo andibotshelelwanga apha nguwe. Mr. I'm sorry. Let me phone to the Amen. store. Hey, when you have faith, I have a reservation yam number echazayo ukuthi ndizayifumana imoto. I don't care ngobuza zona ntoni na, but nantsi number yam ithi le number then ndifumana imoto thina. Because I have the numbers. I have my faith. Amen. Do you understand? I waqhubekeka lo mfana ngansika waqhubekeka
lo mfazi waphithizela mane bebizana kwala gumbi lingaphaya bavalelane phaa babuye ndisamile. I have it, the number. Ndithe nakumbetha ngeli into ethi ukuba ngaba benindixelele uba niza ndinike le nto lehavala yava ya uba bondixelele buzanika le nto yendiye kwenye nazi stand here. Amen. Hayi kwakhangela kathiwa ikhona esuke East London ezawuhlika etrakeni, but I'm very sorry asikayiskeni siyiprogramme. Ndabuza when iza kwenzeka nini, kathiwa first thing in the morning uza kuyifumana. Ngathi kulungile, kathiwa may you take the hour now that no ndawufane ndiyithathe because izayitshintsha tomorrow morning. Thixo ndakuba loo nto ingathi sisithuba. Uyazi uba ungayazi uba kulaa khona ujike kakuhle umane ugqeleshe ndaqomba le nto mandiyipaka apha endlini, ndihlala apha endlini. Ndabiza umtshana wam uba hamba uphi, ndithi lapha endlini. Ufumene imoto? Ndithi hayi ndifumene into enantsikana. Uyakwazi uyiqhuba? Wathi ewe. Ndathi ke wayithatha umtshana wam mane inyathela, let's drive this not. Praise the Lord. The problem man yalaa nto is too big, ayifanelanga mna, ifanele umamula upholo. I don't find. Oh no phumeza, ifanele uphumeza la kanti bathi xa bengena uphumeza mntaka mama uqoma ya ungenile amabhityu afana nathi asikwazi ulunga. I'm telling you, ngokufuneka uba ngaba ubheke eClinicers uyothenga, khangela indawo ene-parking, uthathe double parking ukwenzela into yoba ungabethi lo ngapha akuboni. Kodwa in the morning they call me because I'm a man of faith. When they called me, said, sir, I said, mister, I said, I'm not a mister, I'm a doctor. Call me doctor. Oh, I'm sorry, Dr. Nam, please forgive us. Yeah, I'm going to bouquet. Where are you? Well, I say I'm in Clinicers at Wimby. I'm in Clinicers. Mr. Nam, please, we are coming to you in Clinicers. We're going to change the cars. Zonke igaya yasebhayisibeka apha ibhruku ongathi kuseChicago. Yazi zaningazi zibeka ibhruku apha evalweni. Tshomi yam ibhruku apha mfondini. Nam ndibeka pha. Itshomi yam xa ingena ihamba naba besiya kwe-Dr. Nam say, yeah, it's not me, it's this one. Ithe cwaka. I said, okay, give me the keys. I check. I said, that's number one. That is the reason I'm in the Lapakle company. I'm not going to tell you how I've been driving. They asked about Uli Delman. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Ngimenza hamba ngo-Uber andizongocebisa mna. Siyafika ngoku sobiza uba uyazi abuza umarere sifike nini, siyafika ngoku ndiyakuxelela uba andizofike ndihambe nge-Uber. Akunjani ucebisa? Ya marere yabuza uba sifike loo nto iyathetha nomarere apha ecamkwam every time ndishumayela mane kingoku sifike nina. Praise the Lord. Amen. Ndicima yibhibhi, ndicima uzawutsha.
kaloku ndazi mntu xa kubekwe ezi zinto apha esifubeni sube ungafuni ukungcolisa nezwi likaThixo ufuna uba likungcolisa. I know that's fine. Actually uyadla. Amen. Sifike nina. Praise the Lord. Ithi iBhayibhile lo mfo Yes. yimfama. You don't know that portion. You know, you know, people, they do izinto for parents. Amen. I want to do a dinner for my mom. There's nothing wrong with that. But be careful. Lantu mama ebewe enayo ingenzeki empilweni yakho. Amen. May ingabi iportion. Mama ubhujiswe iswekile. May ingabi iportion yakho nawe ugule iswekile. Because lo muntu menzelelayo ezi zinto wayengena iswekile. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. No. Univekahle andithi masingazenzi ezi zinto. Yes. Andithi suyenza is your cup of tea. But uBartimaeus, what I'm saying, Bartimaeus ungunyana kaTimaeus, uTimaeus wayimfama, wazala unyana oyimfama, which means is the curse somewhere. Amen. Amen. Yes. Let me ngikhabona idrink andiziqonde izizikavu mosipha. Kwawuthunyelwa umvuvu mntakamama kuthiwa udala simfuni iyabuya athi ngusipana wari idrinks zam ndizepha vuvu Athi umkhwanazi uza nezakhe amkhwanazi but endiqophelayo akamthemba uza nezakhe ndithi nam mandikophe. I think ndikopa the right cat. Amen. I'm not a copycat. But when you copycat, make sure this cat is right. It's the right cat. Mukwanas. Now, listen to me. That thing, masitu mama, oganye, utata, Amen. ubethwe, apeklalini. Yes. Ubube premature. Death yakhe Amen. was a premature. Death. Wabhubha. Baby umntanakho ubhubhe premature. Amen. Engakafikeleli kwi-age ekusuppose oba uyahamba uyophumla. Busambuka umntanakho ba Amen. umntanakho makafikelele kwi-age ethile wabhubha premature. Maybe someone up ekhaya ubethwe sistroke ugutywe utata Yeah. wamkiswa sistroke Amen. ubhutsandile naye waphathwa sistroke. Amen. What about usisi Nomathemba? Usisi Nomathemba naye ngeli xesha esemzini wakhe waphathwa sistroke. Did you see the trend? Amen. Uyibona le nto eyenzekayo? Hayi utata uphethwe yicancer. Nobhutsandile waphathwa yicancer. Amen. Nomnye waphathwa yicancer. You see that? Everyone in this family, there's a curse. Ekulandelayo. Amen. Utata ubhubhe broke. Bonke apha endlini bazoba broke. Everything you try le into imali iyalahleka. Because lo mntu usweleke waswelekayo waye broke. Amen. Andazi uba ndiyathetha nam Amen. okanye anindiva. Praise the Lord. You don't want ezaa zinto. You want wena as you and your children, you start things ezenzekayo. Yonke into oyenzayo Yes. usebenzela abantwana bakho kunjalo. Amen.
Awuzifuna ezaa zinto zasenzeka ekhaya kunjani? Umama betsiba. Yemazi umuntu etsibayo? Kodwa yintoni umuntu etsibayo? Udala thetha kaloku amaqobo ngoku wathi umnike lana tsika la chance uba makathethe. Umama betsiba, high jump. High jump. Ebusuku uyajump. Ikhona omnye umntana ndamava izinto kanene simanyele ndava umushe nonantsika nosomizi Amen. bethetha ngale nkosikazi. Amen. Uthi umushe akho nto ayithandileyo ngalaa xesha wayeyalwa umuhali ngalaa xesha wayelaya kwathiwa kuye uba ufike kukho umama apha ekhaya ukhwelwa umtshayeli uze nawe ukhwele umtshayeli ubuze mama ndibambelele pha apha emqolo. Mama ndibambelele phi? Bayithanda loo nto leyo ngoba no, you're not supposed xa ufikayo nawe xa umtakathwayo apha nawe ufuna ukutakatha. Amen. Don't need that. Amen. Le nto funeka siwajonge ujonge uba hey uthi usalela uvuse lo myeni ujonge lo myeni wakho umane umgqelesha uba ingaba lo myeni uselapha nacamu kwam okanye akasekho. Uhambeke erumini yabantwana ufike erumini ukhangela uba ombali basekhona na erumini. Amen. Baphi ufike iinyawo zikambali azibande ezweni yokhangela ulazola uthi xa ungena kwelazola ufike nako nayo la heyi uphi lo mntana haya kakho ubhekile vuka jiza asikajikele wonke vuka athi unantsika bantu ngoba esikuvusa wonke ushukuma wonke hayi mna ndiyalala. Amen. Yabona mna ndiyabuthanda ubuthongo bam. Be careful. Amen. Omnye xa umfonela athi xa ethena athi yethi ubethe u-12 u-10 ndimtyile uzawuphendula kakubi yethi unantsika ngo-10 siso and so yintoni hayi ndilele yho. Amen. Asikuye kuye ufike uyombamba ngexesha esidlulele. Hayi ndilele akayazi nale problem maybe ke mhlawumbi uthunywa uba mawuthethe naye. Amen. Akuxelele uba ulele. Nangoku njengoba ndithetha nje undiva kamandi umane urhabula ikofu yam. Jonga isandla singasemva. Zuma sasandla singasemva pha. Ndifuna ilizwe likubone xana ndithetha bayazi uba nankuya umzomini. Okay. Jika kum ke ngoku. Jika kum. Ya. Phinda. Nanko erhabula pha. Praise the Lord. Unqanda wendi lo oba umntana xa ekhalayo uyayincanca ibhotile yomntana. Faka ibhotile emntaneni nothi kuwe. Ufaka ibhotile eqala kuyo ibhotile. Hayi ayenziwa loo nto leyo yeyomntana ibhotile. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Why in farm? Yes. Now, the full cat uba kulungile kuwe kunyalisekile. Amen. Sisuse i-curse ye-generation curse. Uyamazi uSipho wasokola ephume Loveday. Amen. Wapasa uform 1 no form 2 no form 3 wahamba wayokwenza PTC 1 okwenza PTC 2 aba bangokuka bayamangala bayazi nozo PTC zangafumana umsebenzi enaso certificate so teacher eqeqeshiwe akafumana umsebenzi zangaphangela kumhlolo ubani. Amen. Zangaphangela Amen. into yaziyo kufumana i-peace jobs. Amen. Uthi abakazobambela kwesi sikolo Praise the Lord. unikwe 3 months kwesi sikolo oba mawusebenze utitshe kwesi sikolo uphinde kwakhona uphume kulangansika uphinde ufumane esinye isikolo uphinde ufumane another 2 months 3 months Amen. akuqeshwa Praise the Lord. kanti into isemva. Amen. Amen. I come it's not because of when and yes ba kudala ndifuna ugqibezela esikolweni ante ndigqibezela my sister check it out ngoba noxebe Nakia kanti uLazolo uAzola ufuna ukumjonga ebusuku kanti uphumile bawuhlangana nombali emeetingini bese yathi bayaqala ubona laba kodwa kudala bebonana. God forbid. Amen. It's not your lesson. Triple never. Triple never. Sifuna ukuqhawula la ikhona la nto Yes. yenziwa la mnqophiso wabantu abangaphansi ukuthi abantwana bakho bawufika kwixesha elithile kufuneka imilenze ishukulu apha ekhaya. Amen. La nto iqala ngesilonda. Amen. Slow. Actually, iqala ngekhakuva, iqala apha enyaweni, irhawuzelele kamandi. Amen. Ubani umuntu erhawuzelela kamandi, idevelop iqhakuva elibomvu, avela amaqhakuva abomvu, irhawuzelele kamandi, adathi omnye yho ayandinantsika, anezinto awacodisa lamanantsika. Kanti Beginning. le into Yeah. inento yayo. Amen. Yile nto ufuna ube sensitive. Yabona mntwana wam ufuna ube ethi ubona iphela ibe linye. Lithi liphela ngapha. And buyaphawula iphela alipha kulaa ndawo lingabona lifuna ubona nina. Once abantu bahlale okanye ufikelwe zindwendwe liqale lithi gqiphela manje uthi umdelisi uba heyi ayiwani uyalibona liphela na liphinde lize laphela libe ngathi limenze lo abe alikha hayi senzele umthandazwana omncinane. Amen. Uthi Lord uthe masingabulali kodwa zalibulala yini. Ezogezelwa ngamaphela athi ube wakwazi ukutya ele usafakile icebe nali sensitive.
Once kuvele elinye lesibini kusekwelo kuqala kuvele bekwelesithathu yo makinyawo. Amen. Yabona ke aliva nedumo. Hayi kuzo. Oh iza kuwe idumo. Kulisihlalo bethi phelele. Phaya ke thina ke phaya eIsrael sixa kungekonyama sithatha amapele siwakhe. Uba ngaba azange ube ebusuku kanti udibana nephele. Yo hayi ndithetha into eyenzeke kum andiyazi wena iphela andisahlafuni nomngcuso kanti iphela yonke laa nto yephela indlela loo nto ndiginya kamandi mwene senjenje ndizobona njani uba liphela ithi ayingqale nto apheziyayiqanisithi bayahleka athi umngqusho umhla ndayeka uvule ebusuku ndivele embizeni isibane because once you light isibane uviwa ngapha hey bantu light isibane ngeli xesha hayi ndayiyeka yonke loo nto ndazixelela into yokuba ngoku mandiphakele extra plate. Hey mama ndiyalamba ngexesha ndiphakele extra plate. Now usaphakele extra plate. Enye ndiyifake phaa. Otherwise amaphela ade ngoku xa ndimbalise mama kanti what is this mntana uthebe ndathi kaloku wakufuna uba ma usiphakele extra plate. Wathi hayi mntanam usukela namhlanje uzawufumana iplate yakho yesibini. Ndathi mama ungayigqomi phaa uyifake apha efrijini kwenzela uba xa ndivula ifriji ndithathe necoke. Thina sasihlathi ifamily size xa siyinantsika ndazithandazela ezo zona ungandijaji ndazithandazela ezo zona okudala sasime xa ungamanzi uvule ifriji nantsi inantsika itep isinki lete inantsi ugalele ikoku phaa apha ecam kwesinki ugalele ekomityini akuvulanga amanzi akalibali uba uzawusela amanzi into kunayo usele xa uselayo ikutsarhele imasi ubone ke ngokuba yeyi ngamanzi atheni la ndazithandazela ezo zinto izono zobutsha bam ndazithandazela ndema ndathi lord ndixolele neclim le xa kuphele ubisi xa kuphela ubisi logalela ikofini ndithatha kweli labantwana galele phaa eclim tathe leclim alimandi ezweni ndibanise akuzithiwa ndiphunganga ndiphunge iteni ubisi neswekile ndigalele 6 ezimbini ezifaka apha kum ezinantsika kwi-4 ndigalela apha emanzini ndazithandazela zonke ezo zona ndaxolelwa kunjanje ndaxolelwa mna ndaxolelwa izono zam. Nepesika uyokha ipesika phaa phezulu ukhwele ugwencele ngexesha ioledi lingapho umane uyowuthatha ipesika phaa uzawuthi shu once ube nesisu siqala isisu sikuphathe ubuze uba ubuke wawutya phaa ezipesikeni uthi wena zeza kuyosandile besitye eza kuyosandile nothi mna nekhange ndithi iipesika zalapha kaloku buthe masilinde bungatshongana ewe buse ipesika okay kuphunywe phandle ujonga ufumaniseke uba yeyi nazi inyama beke zahamba kubuye kuthiwa galela phaa laa krakayi hafu ikomitye krakayi. Yabona ke thina saseseuqelela ukrakayi sasingaginyi noginyi asikhamisa nje yawukhamisa later yawuginya later shake up watsho
yatsho ndakume ibhatsi zam ziyandinantsika khawuzona laa dringe kavuka khawuza nayo